karę, burę lub pstrokatę wszystkie koty za pan brat. Mają drogi swe i płoty, po prostu koci świat. Po prostu koci świat. Sobie lepiej i rób własne zapasy. Jerzu, powiedz mi, jak się robi zapasy? Nie mam czasu. To dla mnie za wysoko. Muszę rozejrzeć się trochę niżej. O, mrówko! Mrówko! Jak się robi zapasy? Niczego się tu nie dowiem. Pójdę dalej. Od ciebie niczego się nie dowiem, bo ty jesteś żarłok. Widzicie go. Nikt lepiej nie robi zapasów ode mnie. Jak chcesz, to ci pokażę. Wy darmo zjady dziadkowego wam się zachciewa? Wszyscy robią zapasy, a wy co? Ma rację ten mały. Najwyższy czas przenieść się do babciny spiżarni. Chodźmy. Ani kroku, stój! Nie pozwolę! Musimy zaraz wziąć się do roboty. Widzisz, jak ich dużo? Rzeczywiście, cała armia. To chyba dobrze, Bonifacy. Będziemy mieli robotę na całą zimę. Może ty, Filemonie. Ja nie. Ja tam w tym domu nie zostanę. Myszy tu dużo, a zapasy w spiżarni maleńkie. Coś ty! Nie mów tak głośno, bo myszy usłyszą. Nie zostanę tu ani minuty. Idę poszukać lepszego miejsca. Bonifacy! Bonifacy! Idziemy za nim. Już on na pewno wie, gdzie jest dużo jedzenia. Thank you.
się marzysz, głuptasie? Wszystkie myszy poszły sobie i nie wrócą, a ja jestem z powrotem. Trzeba czasem ruszyć trochę głową. Jesteś wspaniały, Bonifacy. Ale co my zrobimy bez myszy? Jakoś sobie poradzimy. Przecież masz swój kłębek wełny. Mam. Mieszkają tu już od lat. Wzięły się do robienia swetrów. Chyba będzie ostra zima i dużo śniegu.